nga agi inayan. Ipeksak tu amin ti ilikot arakuk mo sa kuntumet akan dayta nasamit a bibig mo. No ti ayaten ka ket bidut laen suba ektu di panawen agsabat talaen intun agsubli ka itulong tapuman bareng nunawayatan ton nga agin inayan. Ipeksak tu amin tilikot arakuk mo sa kuntumet akan dayta nasamit